Son famille raison de podon chotel ibata khamazani deute que l'on helu. No mayaka lo hua no ne salaza le ku mi ye que l'on de come en ta ga ko de bio me que l'on sala po ga khala ni ga tu ho Yesu kali la kwe hu la mola nya ni ga tu le mta ji bio ma Ayani yogana luon to chopuma ino ana sum sibala chetino me ino aditiko luega yugu gatu gako uza yojena luo la kwe gulon huhune nyau ino aditiko lue ga yugu gadu chedo thau jaliadra ti Thessaloni sambo yohunga yoza chenyo ni chenyo konime hulue bothau me Ayani kalizado no mang kalizao deji deko la kwe shugeo mene zone luo no mane miye gamu luo tsoha hudu no mane miye gamu luo tsoha de zoze bo le no mang ngama shauma ayoma miye gamu badane weu gao la kwe tahu tamoneo no ma yokha ko Chale zule je bidao Ayani kalizado no mang ngama hulwe ga biuma ma sha no chohang yokha mene tonel nima ba chohang ga bio ga bie chohang chobaneo choha yoga na lukhita nima gomo ni thao no ma thigai a cho yodejonga Yode maya jankhone ni yon Eho tiga yomuje umne uta Tsoha doto luan yomuje umne gadu Amyon lu ne kontao Amyon lu lakhacheo Machele ni gelon shao Agoji kuleu maka Miye gelon jacheo Yesu kali la kwe no ma kwe lue dega Miye gemome Mưa sâu yo so mi yon tala tu mi yene bi me lue do me mega ye bo se lue ta do me khamene lao do to luon pietse ho yo mu don je mgo ma mu yo je na luon ga jo aye ni do na she nga abu ga du anu pha za do me anu khwe uchu te za ho shi tho thani ya shao me thami ne nga debi de pa mu sombo thi mo ge ma khwina za bana yo kho khwe bi za nya ni ga du ya ga ago ne gu myo ne o yo jo na lu bi phiu ma pye la na za pho ta le ga za de jo ga thola sap ne nghe cho ma Hunani young ho popular mine mehu po nga za huga a yue jong mayabi bon leni shanu du ma hu lue ge je pi la nghe ti jo jali la khwe bo tha nga le a gula huma le e nya cho ha ti gai ma jo pha le ngang elunya Ageje keleu makha miye gelon jacho Yesu kali la kwe noma kwe lue dega miye gemo me yo ha mesi mia he jani pyo ni pilange miye gelon huma le e khone nya nu ma phi lu ga kho ma jo pha miye gelon huma le e khone ja yo shao ti je pyo me e kho ma pyo le nyao je manga da ye la gulon shao la khwe mi yon gulon shange ayo zi shiga kele thau yona nga shao uma la khwe unge mi yo gulon huma le guome ha mi ye ayo pyo nyao ga ko adon saki bi mone la me themi ne mi ye yo je na lo jo nya me
ayo adion jomene la la khwe ayo adion jomene la khwa adio gadu mưa asi bisilio mi ye sele khanse bido la gadu pye me themine adion yoje nalu la khwe mi yang gulon huma le ene nyani khethe gadu me gama gaje pho ayan gulon humia gama gaje jaw agan kho gulon humia nyumji yon lum lum gadu kho mi ye gulon jachuma ajimina ena ne tmoje no ngama binela me agaji gole kho mi ye gulon jachinya khwa mi ye adune jo ti joy mago ya ye o no nga na du ma mi ye o no nga sho ge ga mi ye o no nga cho ba nya ga mi ye nga kha ho ga mi ye Dale ne ma bo bio nya ki joy ma pha la ni sia mu du du mi ya lu ga yo ze na lu nai ma che mu nga mi khang za kha khô la ma nghe le ni mi ye gu lang za chö ma du ma mi ye o no nga sho ge ga mi ye o no nga cho ba nya